wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hikmah yang ke-75 daripada kitab Al-Hikam yang disusun oleh Imam Ibn Athaillah As-Sakandari. Qala radhiyallahu anhu, al-huznu ala fuqdani at-ta'ati ma'a adami an-nuhudi ilaiha min alamatil ightirar. Al-huznu ala fuqdani at-ta'ah. Bersedih kerana terlepas melakukan ketaatan. Ma'a adamin nuhud ilaiha. Dalam keadaan ia tidak terpanggil untuk berbuat taat. Min alamatil ightirar. Ia adalah tanda seseorang itu tertipu dengan kesedihannya. Bersedih kerana terlepas peluang berbuat taat dalam keadaan ia tidak terpanggil untuk melakukan ketaatan itu adalah tanda seseorang itu tertipu dengan kesedihannya. Pada dasarnya sedih dan gembira tidak mempunyai hukum tetap pada kesedihan dan kegembiraan selain daripada sebab dan motif dalam bersedih atau bergembira. Setiap orang boleh bersedih, boleh bergembira. Apakah hukum orang bersedih? Apakah kedudukan orang bersedih? Apakah kedudukan orang yang gembira? Dia tak boleh dilihat pada aspek itu sahaja. Kesedihan dan kegembiraan tanpa kita memastikan motif kesedihan dan motif kegembiraan. Ulama ada menyebutkan sedih dan gembira ini ada 4 bahagian. Ada sedih dusta, ada sedih tercela. Ada gembira dusta, ada gembira tercela atau terpuji. Ada sedih terpuji, ada sedih tercela. Ada sedih betul, ada sedih dusta. Gembira pun sama. Ada gembira terpuji, ada gembira tercela. Ada gembira betul, ada gembira dusta. Jadi bila sedih dan gembira ini terbagi kepada baik dan buruk, dengan demikian kesedihan dan kegembiraan bukan poin untuk dilihat baik atau tidak, melainkan memastikan motif pada kesedihan atau kegembiraan itu. Dalam Quran Allah Subhanahu wa taala mencela orang-orang yang bersedih dan mencela orang-orang bergembira. Pada masa sama dalam Quran Allah suruh kita bergembira. Dalam Quran Allah suruh kita bergembira, qul bi fadlillahi bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, dengan anugerah dan rahmat yang Allah beri hendaklah kamu bergembira. Jadi ada perintah untuk bergembira. Setelah menyebutkan motifnya, anugerah Allah, rahmatnya Allah, kamu gembira. Pada ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala mencela orang bergembira karena motifnya adalah tidak baik. Qarun gembira dengan hartanya, dikatakan kepadanya la tafrah innallaha la yuhibbul farihin. Jangan kamu gembira, Allah tak suka kepada orang bergembira. Ayat tadi disuruh gembira, sekarang dia dalam bergembira. Motifnya. Wa yuhibbuna an yuhmadu wa yafrahuna bima lam yu'tu. Dalam Al-Quran Al-Karim Allah Subhanahu wa taala, wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam fala tahsabannahum bimafazatin minal adzab wa yafrahuna bi. Mereka orang-orang bergembira dengan apa yang mereka tidak lakukan, walaupun dipuji, gembira ke atas apa yang mereka tidak lakukan. Ini kegembiraan terhadap sesuatu yang dia tak buat. Apa layaknya dia dipuji dan gembira dengan pujian atas perbuatan yang dia tak buat. Orang-orang munafikin bila kaum muslimin menang dalam peperangan, mereka sedih. Dan kaum muslimin kalah dalam peperangan, mereka gembira. So kesedihan dan kegembiraan pada orang seperti ini
adalah yang gembira karena kekalahan kaum muslimin itu adalah madhmum, tercela. Sedih karena kemenangan kaum muslimin pun juga tercela. Dengan demikian, sedih dan gembira tidak boleh dilihat daripada situasi sedih dan gembira itu sendiri sebelum memastikan motifnya apa dan caranya untuk mengekspresikan kegembiraan itu bagaimana. Maka dalam hal ini dikatakan bahwasanya orang yang bersedih ke atas kehilangan peluang berbuat taat. Orang bersedih terlepas peluang untuk berbuat ketaatan. Ada perbuatan taat yang dia berpeluang untuk buat tak terkejar, lambat datang ke jam ke, tak ada keupayaan untuk datang melakukannya. Kesedihan seperti ini bila disikapi dengan tidak terpanggil untuk melakukannya, dia sedih kepada perkara yang dia tertipu. Kesedihannya adalah kesedihan palsu. Karena kalau orang sedih ke atas sesuatu kebaikan, kalau terlepas, dia menyesal dan ingin melakukan kebaikan itu. Bukan justru tak ingin melakukannya. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala ada menyebutkan tentang beberapa sahabat Nabi yang termasuk golongan orang yang miskin. Ketika diberitahukan akan adanya peperangan yang akan dilakukan dan dipimpin oleh baginda Rasulullah, maka mereka datang kepada Rasulullah, orang-orang miskin nih. Karena ya Rasulullah, kami ini hanya ada tenaga. Pedang tak ada, persenjataan tak ada, kuda tak ada, semua tak ada. Bekal makan minum pun tak ada. Bolehkah engkau bawa kami, yakni dengan diberi bekal, persenjataan, untuk kami dapat berperang bersama dengan engkau? Kami hanya ada tenaga saat ini, tak ada lebih daripada itu. Sementara itu baginda Rasulullah tidak memiliki apa-apa kelebihan daripada peralatan peperangan dan makanan minuman yang lebih untuk diberikan kepada mereka. Maka Nabi bersabda kepada mereka, mengatakan kepada mereka, tak ada apa yang boleh aku beri kepada kamu. Ini disebutkan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim. Qul la ajidu ma ahmilukum alaih. Katakan Rasulullah Muhammad, tak ada apa yang aku boleh bagi kepada kamu untuk kamu boleh ikut bersama dengan aku. Maknanya, tak boleh pergi. Sebabnya tak ada persiapan. Maka mereka kembali, tafidhu a'yunuhum minad dam'i hazanan. Mereka kembali ke rumah masing-masing dalam keadaan menangis kerana sedih. Sedih di sini dipuji oleh Allah di dalam Al-Quran karena motifnya terlepas peluang ikut bersama dengan Nabi dalam berjihad. Jadi kesedihan itu pun dipuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bergantung kepada motif. Lihat dalam hadis Nabi Muhammad SAW ada seorang bernama Zaidun Al-Khail. Zaid Al-Khail. Zaid digelari dengan Al-Khail. Al-Khail kuda. Kemudian kata Zaid mengatakan, ya Rasulullah, ma alamatullahi fi man yurid wa ma alamatullahi fi man la yurid. Wahai Rasulullah, apa tanda seseorang itu dikehendaki dengan kehendak yang baik oleh Allah dan orang yang dikehendaki dengan kehendak yang tidak baik. Ada tandanya atau tidak? Tanda orang yang diinginkan kebaikan, diberi kebaikan. Kata baginda Rasulullah, kaifa asbahta ya Zaid? Bagaimana keadaan kamu wahai Zaid? Nabi bertanya kepada Zaid, keadaan kamu macam mana? Katanya Zaid mengatakan, ya Rasulullah, asbahtu inni uhibbul khair. Ya Rasulullah, saya ini suka kebaikan. Wa ahlahu. Dan aku suka orang yang berbuat kebaikan. Dan aku senang ketika berbuat kebaikan karena mendapatkan pahala. Dan aku sedih bila terlepas peluang berbuat kebaikan. Maka Nabi bersabda, hasbuk, cukup. Itu tanda orang yang dikehendaki oleh Allah dengan kehendak yang baik. Apa tandanya? Suka kebaikan, suka orang yang baik, senang berbuat kebaikan dengan keyakinan dapat pahala, dan susah hati, sedih bila terlepas peluang berbuat kebaikan. Sedih akan terlepas,
akan peluang berbuat kebaikan, itu tanda Allah sayang kepada dia, dengan syarat kesedihan tadi diikuti dengan semangat untuk melakukan. Tetapi bila kesedihan terhadap perbuatan yang terlepas daripada perbuatan yang baik tidak disikapi dengan kesungguhan untuk menggantinya, untuk tak terlepas peluang pada kali berikutnya, tak terpanggil untuk melakukannya, maka kesedihan itu adalah kesedihan yang palsu. Kata pepatah mengatakan, berapa banyak orang itu menangis tetapi hatinya keras. Yang nampaknya kalau orang menangis sedih, tapi hatinya keras. Fahim dong? Ada berkenaan dengan hikmah yang ke-75. Nah. Gal Sayyidina Bilal bin Rabah ketika beliau dalam keadaan naza, dan orang naza ini selalunya dalam keadaan dia sedih, tapi dia gembira. Katanya wa taraba, alangkah senangnya, alangkah gembiranya aku karena akan berjumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah kewafatannya. Ghadan alqal ahibba Muhammadan wa hizbah. Qala Syekh Abu Ali Ad-Daqqaq, sahibul huzni yaqta'u min as-sayri ila Allah azza wa jalla fi syahrin ma la yaqta'uhu man faqada huznahu fi sinin. Adana. Orang yang dia merasa sedih karena terlepas peluang berbuat kebaikan dalam berjalan menuju kepada Allah, kalau ada rasa sedih, dia boleh tempuh perjalanan untuk sampai kepada Allah dalam jarak 1 bulan, yang tidak boleh didapat oleh orang yang kehilangan rasa sedih bertahun-tahun. Ini kekuatan kesedihan yang memacu seorang untuk beramal, boleh lebih laju daripada orang yang ingin sama-sama beramal kalau tak ada rasa sedih ke atas terlepas peluang melakukan kebaikan. Innallaha yuhibbu kulla qalbin hazin. Allah itu suka kepada seorang yang memiliki hati yang bersedih bila terlepas daripada kebaikan dan membangkitkan untuk beramal. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan petunjuk kepada kita untuk semangat beramal dan juga merasa sedih bila terlepas peluang beramal yang memacu kita untuk lebih meningkatkan amal dan kualitinya. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.